Ndihlala eAida, igama lefani yi-Ida View. Ndizalwa ngutata uJohn Duda Mawethu, ndikhulela kuyo le fama ever since yena wayiqala le fama ngo-1994. Mna ndabamba ngo-2012. Sineenkomo ezimbalwa, zanyuka iinkomo zaliqela. Silima kakhulu umbona. Into esincedisa ngayo ke emboneni kukubulala indlala. Apha eAida sinceda iifemeli ezininzi, siyazinika umbona, siyazivulela umsebenzi for uba bakwazi usebenza, basincedise babe ngama-casual. Sinetawuni siyayisapota kakhulu. Enye into ke endifuna uyichaza kakhulu ke kukubana silulutsha masizameni ukujonga apha efama. Ifama iluncedo kakhulu emhlabeni, ayikho enye into ngaphandle kwe-farming. Into eyanditsala umdla apha kwi-farming, ndabukela utata indlela asebenza ngayo, ukuzinikezela kwakhe, ubani uyakwazi usuka kwesi stage aye kwesinye istage without uba ngemali ke, ngokokuba azimisele. Umntu indibonisa loo nto ukuba if uqinile efama uyakwazi umuva uye kwenye i-position ngokokusebenza. Amaphupha wam nge-farming ukubana ndaziwe lilizwe lonke nge-farming, ngokusapota abantu, ngokusapota ulutsha, ngokuncedisa kwii-families ezingathathi ntweni, ndizisapote. Lo myalezo ndiwuphathelwe liSebe lezoLimo.